de Mundo Papel y esperamos que hayas tenido una linda semana. La idea de hoy está relacionada con cómo hacer cachorritos de papel. Si te gusta el video, no olvides suscribirte a nuestro canal, darnos un me gusta, que es un dedito arriba, y mira el video. 3. Los primeros materiales que vamos a necesitar son una hoja de blog, tijeras, colores, un borrador y un lápiz. Bueno, para comenzar vamos a doblar la hoja de blog por la mitad. En este caso lo haremos a lo largo, por donde tiene la parte más larga. Luego tienes que apretarlo bien, así, tienes que asentar mucho en el borde. Luego abres, nos quedará algo así. Luego coges tus tijeras y empiezas a recortar por la línea. Por eso era muy importante remarcar mucho ese borde. Tengamos dos partes iguales a estas, lo primero que vamos a hacer es coger una parte, doblar el borde así, como estás mirando aquí en el video. También lo tienes que asentar mucho, mucho. Luego en este pequeño filo vamos a doblar así hasta ahí. Luego lo que vamos a hacer es subir este filo, no subirlo tanto así, sino que ahí como está, y doblarlo ahí. Perfecto. Luego lo que vamos a hacer es doblar esta parte por donde está este papel, para así poderlo recortar aquí, donde está esta línea. Puedes ayudar con unas tijeras porque son muy buenas. Perfecto. Ya que tengamos algo parecido a esto, vamos a abrir y se verá algo así. Aquí unas rayitas. Luego lo que vamos a hacer es meter así por las primeras rayas. Y ya que tengamos esto, vamos a doblar por esta raya que ya la habíamos hecho. Y luego vamos a sacar este borde así. Tendrás que remarcar esas marquitas mucho para que sean fáciles de doblar. Y así tenemos la colita de nuestro perrito. Luego vamos a abrir aquí, vamos a hacer las piernas. Aquí vamos a abrir algo así, que sean del mismo tamaño, y esta esquina no la rompas, tan solo duéblala así, hasta donde alcance. Listo, ya tenemos la forma del cuerpo de nuestro perrito. Ahora sigamos por la cabeza. Lo primero que vamos a hacer, pausa, tonto. Ya. Lo segundo que vamos a hacer es coger la otra pieza de papel que habíamos recortado y doblar esta esquina así. Esta también tendrás que doblarla mucho mientras tienes acá para que no se nos voltee. Listo. Luego haz lo siguiente. Tienes que doblar este papel así por el borde de esto, como ya lo habíamos hecho antes. Este también es muy práctico de lo que hagas, de lo que tienes que hacer, porque esto es para recortarlo con tijeras y
por eso tiene que verse mucho esa línea, ya que la vamos a cortar. Se nos verá algo así. Ya que tengamos esta parte como un cuadrado y esta línea entre el cuadrado, vamos a hacer un pequeñito doblez para las orejas. Tiene que ser lo más pequeño que puedas, como estás viendo ahorita. Aquí no se nos ve. Así se nos ve. Vamos por la otra oreja. Listo. Ahora sí que ya tengamos algo así, vamos a doblar por la línea que ya estábamos. Ahora sí vamos a doblar la orejita, esta esquina que va a ser la orejita, así. Y esta otra lo hacemos igual. Ahora sí vamos por esta parte, tenemos que hacerle un pequeño, no tan pequeño, doblez aquí. Y si quieres le puedes hacer el pequeño doblez por atrás. En este caso yo no se lo haré. Ya que tengamos la cabeza, ahora sí la parte más divertida, a decorar. En este caso vamos a utilizar los colores o si quieres vamos a utilizar rotuladores o marcadores. Yo comenzaré a decorar por el cuerpo. Listo, yo en este caso lo decoré dálmata. Porque ya saben, a mí, bueno, los que son nuevos y no me conocen, a mí me gustan los dálmatas. Luego lo que vamos a hacer ya nuestro perrito decorado, vamos a tomar esa parte que la enganchamos que está por debajo de la cara. No por acá, sino por aquí. Listo. Cogemos el cuerpo y con este ganchito que les dije que no rompan, lo hacemos así. Voy a repetir. Así. Cogen, lo entran y lo enganchan así. Listo. Y hemos acabado nuestro perrito de papel.